Хайдахтаах курдук үтүөкэннээх дьону кытта үлэлии-хамсыы сылдьарын, кинилэр Сардана Дмитриевнаны хайдах курдук ытыктыылларын, кини үлэтин, кинини киһи быһыытынан чахчы ытыс үрдүгэр илдьэ сылдьалларын биһиги көрөн итэҕэйдибит. Сардана Дмитриевна этэн аһарбыппыт курдук саха интеллигенциятын биир бастыҥ ыалын улахан кыыстара. Саха буойуннарын репрессияҕа түбэспит историяны кэрэһэлиир биһиги бастыҥ дьоннорбутун үйэтиппит ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Гаврильев, Россия суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, суруйааччы, Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Сардаана ийэтэ Анна Федосеевна эмиэ сахалыы баҕайы куттаах уонна үтүөкэннээх киһи Дмитрий Николаевич айар үлэтин, кини үлэтин эмиэ үөтүспүт үтүөкэннээх киһи буолар. Мин наһаа үөрэбин бу үчүгэй ыалы кытта бииргэ алтыһан күн бүгүнүгэр диэри билсэ-көрсө сылдьарбытыттан Саха радиотын Кыһыл көмүс фондатыгар Дмитрий Николаевич хас даҕаны биэриилэрэ үйэтитиллэн сыталлар. Альбинаҕа махтал! Баһыыба. Уонна бу Мария Дмитриевна эмиэ наһаа биһиги бу сахалар эрэ буолбакка Россия өссө киэҥ туттар биһиги инникилээх олох үтүөтүн, олох сайдыытын саха дьонугар эрэ буолбакка Россияҕа аан дойдуга тиэрдэ сылдьар эмиэ Анна Федосеевна уонна Дмитрий Николаевич үтүөкэннээх кыыстара. Мария Дмитриевна билигин Родрины салайар Капитал Торг бу сахалар бэйэлэрэ дьарыктаах үлэлээх буоллуннар диэн, бэйэлэрин дьыалаларын баҕалаатыннар диэн Капитал Торг федеральный директора бүгүн хайдахтаах курдук үчүгэй бирииһи кини эдьиийин дьоро киэһэтигэр туруорда. Уонна мин наһаа сөҕөбүн, мин кинилэргэ үлэлиирбэр кыргыттар аҕаларын наар аҕа, ийэлэрин наар ийээ диэн ыҥыраллар. Наһаа үчүгэй буолбат да. Онтон бу сиэннэр эмиэ итинник ыҥыраллар. Онон бу үтүө холобур халҕанан бара турар. Билигин Мария Дмитриевна уола төһө даҕаны Сиэтлгэ үөрэнэ сылдьан эмиэ син биир сахалыы тылын умнубат, скайпынан куруук кэпсэтэ сылдьаллар. Күндү Сардаана Дмитриевна, эн бу курдук чугас дьоннордооххун, эн үтүө доҕоттордооххун, айар үлэҥ эйиэнэ ыллыктаах буоллун. Ол иһин бу бүгүҥҥү дьоро киһэҕэр мин биир курдук авторскай үлэни эйиэхэ ис сүрэхпиттэн туттарыахпын баҕарабын. Эн айар курсуннаах үлэһит буоларгын кэрэһэлээн уонна инникитин эн сахан норуотугар өссө даҕаны үйэлээх үчүгэй биэриилэри, үлэлэри оҥоро тураргар ис сүрэхпиттэн баҕаран туран бу символическай куорсуннаах үрүҥ көмүс саха хаһан баҕарар арчылыыр, араҥаччылыыр суолталаах, онон үрүҥ көмүс кини бу сап сүтүктэринэн киэргэллээх. Оттон бу лыахтар эн аммаҕын санаттыннар. Бу лыахтар эн айар үлэҥ, докторскай үлэҥ ис хоһооно буоланнар, көй салгыҥҥа көччүйэ көттүннэр. Итини билэн сүрэхпиттэн эйиэхэҕэ үбүлүөйдээх кыһыл көмүс күҥҥүнэн, кыһыл көмүс курдук күлүмүрдүү һырыттыан бу ис сүрэхпиттэн тахсар тылларбын эйиэхэ тиэрдэрбин көҥүллээ. Наһаа үчүгэй. Махтал, Альбина. Да, үтүө киэһэ.